和夫先生、アシスタントコーチ下田子和樹先生、マネージャー小倉亮君、荒波越えて鴨川から全国へ、ライジングサン長さストリートファイト、19番大沢宗平、23番田中城殿、27番平井太一、60番片桐浩太、81番ハリフリーコウスケ、代わって白のユニフォーム船橋市立船橋高等学校、ヘッドコーチ斉藤智美先生、アシスタントコーチ中川匠先生、マネージャー星野海君、冬の王者譲れない心を込めて石村ストリートファイト、4番高宮翼、5番長嶋太一、7番佐々木慎太郎、8番羽賀優馬、9番井田青木、All set. We love this game. Go home and again. Are you ready? Keep on!
橋33点、長さ21点です。Second quarter. Go play, go for it, win again. It's not in Nagasa. That's quick. J. Sasaki Shintaro. 이번에 그 새끼 할 때가 오버스 Yes, Giordano. Switch. There, Shintaro, 3 points. 자, 인추다 4번 다카미야 츠바사 나가사 11番小野圭斗Next 3
Love challenge try. Yes, forward. Good shot. Yes, two time. Good shot. Forward.
チーム長さ個人会チーム会ローチャートストライシンドロートゥシャ県立長狭高校74点です。Never stop, never give up. Let's start it. Final quarter. All sets. Starting position. Let's go to Nagasa and Chiba. You got home, Shintaro. Good rebound. Unsportsmanlike ファウルにフリースローからタイムアウト長
シャー一度も12番鈴江明宏、エンダーさん23番田中君。レッツゴー2ゴーレー西川太一ゴーラウンド1。
続いて勝利者インタビューになります。市立船橋ベンチ前をご注目ください。キャプテンの高宮翼選手にお話を伺います。おめでとうございます。はい、どうも。見事ウインターカップ決まりました。今どんな思いですか？はい、自分たちの2個目の先輩が、出場が決まったんですけど、コロナのせいで辞退になってしまったので、その先輩たちの思いを胸に全国大会でもやっていきたいと思います。一緒にウインターカップを勝ち取った周りのチームメイトに今伝えたいことはありますか？大好きです。おめでとうございました。高宮選手、では最後にですね、そのウインターカップへの意気込みお願いします。はい、全国の舞台でまた一応伝統のプレーを出せるように、あと1ヶ月間練習を一生懸命練習して、またこのチームメイトで勝てるように頑張りたいと思います。おめでとうございました。市立船橋の皆さんでした。続いて表彰式を行います。優勝チーム第4章7名、準優勝チーム第4章7名。